Загарайн аймагай Асагадай дасанай байгуулагдаһаар аяар 200 жэл үнгэрөө. Анха түрүүнһээ мүнөө болотор ударидажа ябаһан аяар долоон хамба ламанарай нэрэнүүд түүхын дансада баталагданхай. Дасанай 200 жэлэй ойдо буддын шажанай Буряад Уласта дэлгэрһэн түүхэдэ зорюулагдаһан хуралдаан Асагадай дунда һургуулиин дэргэдэ үргэн дэлисэтэйгээр үнгэрөө. Сагатская долина, вообще Сагатский дастан — это неотъемлемая часть истории района. Можно сказать, что становление района начиналось именно отсюда. И мы, администрация района, находимся в тесной взаимосвязи с нашим духовенством. Энэ Агван Доржиевын үйлэ ажаллагаа, амидарал, үйлэ ажаллагаада оруулһан хувь нэмэр, Агван Доржиевтай холбоотой ерөнхийдөө хуралын гол одоо илтгэлүүд бол явагдана. Гэхдээ манай энэ багш нар бол Агван Доржиев хэлэлийн судлаачид биш учраас ихэнхдээ буддын шашны соёл, буддын шашны ахуй. 19-дэхи зуун жэлдэ Орос гүрэнэй зүүн зүгэй гүрэнүүдтэй, Түбэдтэй харилсаада онсо нүлөө оруулһан, буддын шажанай буряад арадта дэлгэрхэ үедэ нютагайнгаа хубарагуудта туһалһан, буряад арадай алдар суута санаартан Агван Доржиевай ажал шэнжэлһэн элидхэлнүүд хуралдаан дээрэ элбэг байгаа. Агван Доржиев прибыл в Россию морским путём через Индию и Китай. Прибыв в Забайкалье, он направился по Транссибирской железной дороге в российскую столицу в составе бурятской депутации: тайши-хоринских бурят Цыдена Аюшиева, Намда Кадылыкова и Буды Рабданова, ехавших в Петербург для поднесения подарков императору. 27 февраля 1898 года депутация была принята Николаем II в Зимнем дворце. Это была первая высочайшая аудиенция Агвана Доржиева. Асагадай дасан Буряад ороной буддын шажанай эгээл урданай ба нүлөө ехэтэй түбүүдэй нэгэн юм. Тэрэ эрдэм һуралсалай, түбэд эмнэлгэ шудалалгын түб болон элитэ ламанарай ажалай дүнгүүдэй газар гээд мэдээжэ. Гэрэлма Жигдэлмеева, Буряад ТВ.